Merkredi le 14 desam 2022. Mersi ou pe swiv nou biltin an kreol. Anou get ansam bann tit ki finn dominn laktialite azordi. Some Lamerik Lafrik dan Washington, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn demar bann diskision lor rol sekter prive pou ranfors rezilians sekter lasante dan Lafrik. Pou ena bel devlopman dan sekter transpor lane prosenn, lalign metro Rose-Hill Réduit pou operasionel fin zanvie 2023, alor ki pou ranplas 200 bis CNT par bann seki elektrik. Minis Alan Ganoo finn fer bilan sa sekter la azordi. Koup di Mond, Lafrans, Marok pe zwe deziem demi-final azordi aswar, enn match ki pou kapav swiv lor MBC Play ek osi lor MBC YSTV. Ek bann nouvel deor, bel debordman dan kapital Repiblik Demokratik Kongo, dapre dernie bilan, 120 dimoun perdi lavi. Madam, misie, bonswar. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, ki ti invite par Corporate Council on Africa, finn demar bann diskision lor rol sekter prive pou ranfors rezilians sekter lasante dan Lafrik. Sef gouvernman morisien finn koz lor reisit plan stratezik 2020-2024 ki Moris finn met dibout, alor ki lemond ti ape fer fas pandemi COVID-19, enn diskour ki bann exper internasional finn bien apresie. Apre diskour Premie Minis, reprezantant Health Initiatives, US International Development Corporation Lamerik, Nafiza Jiwani, finn dir ki Moris enn bon lexanp e ki US DFC li dispoze finans bann proze ziska 2 milion dolar dan sekter lasante pou bann pei afrikin. Kontrandi. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti akeyir par Prezidant Corporate Council on Africa, Flory Laeser, dan DLA Piper, Washington. Dan so diskour prezantasion, Flory Laeser finn fer resortir rol exanpler Moris o nivo kontinan afrikin. Invite doner pou bann diskision lor partisipasion sekter prive dan progre servis medikal, Premie Minis finn fer resortir divan enn partner profesionel internasional plan stratezik ki Moris finn met anplas pou protez so popilasion ek ranfors bann servis lasante. Stratezi 2020-2024 bien efikas, Premie Minis dir, e sekter prive ena enn rol tre inportan. Pandan lapandemi, par exanp, alor ki gouvernman bizin mintenir rol leadership ek mintenir anplas bann kad legal aproprie, sekter prive kapav ede enormeman. In Mauritius, our national healthcare system operates on a dual-track basis, encompassing the public and the private sectors, with more than 70% of the needs of the population being managed free of any user cost by the public sector. Our strategic plan 2020-2024 opens up many opportunities to the private sector for engagement and partnership with the government. Mauritius is promoting shifts in the healthcare sector to develop high-value activities such as high-tech medicine, medical tourism, and medical education, as well as pharmaceutical industry. Bann exper internasional dan domenn medikal ek teknolozik, invite par Corporate Council on Africa, inpresione par rezilians Repiblik Moris, e sa malgre lapandemi COVID. Bann reprezantan miltinasional kouma Pfizer, Trimble, Africa Finance Corporation. Bann manm panel diskision, Dokter Nicolas Gilbert, depi miltinasional PARF, finn salie soutien exanpler Leta morisien a so pep pandan lapandemi. Dokter Mohamed El Sehili, CEO Medland Hospital, finn propoz so expertiz, alor ki Nafiza Jiwani, Managing Director Health Initiative DFC Letazini, finn fer resortir parkour exanpler Moris e finn anons ki ena enn som 2 milion dolar disponib sak 2 an pou finans bann proze pou amelior servis lasante dan bann pei afrikin. Bann profesionel ki ti vinn asiste a sa bann diskision la, demem ki Minis Rwande Lasante, finn tenir pou zwenn Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Lot kote, Moris ek Mozanbik ape ranfors bann relasion ki ena ant nou de pei pou ratrap retar ekonomik ki finn ena akoz COVID-19. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn zwenn Prezidan Filipe Nyusi dan Washington Convention Center. Premie Minis morisien finn osi ena enn reynion bilateral avek prezidan togole. Finn ena enn rankont bien kordial ant Premie Minis Moris, Pravind Kumar Jugnauth, ek prezidan mozanbikin, Filipe Nyusi. Enn rankont organize dan Washington Convention Center. Lokazion pou pas an revi bann relasion ki deza existe ek akseler bann proze komin ki ti fer retar an rezon pandemi Covid. You also know that we had the 2 to 3 years COVID-19 problem as we Nou finn ena 2 a 3 an de pandemi e nou pa finn gagn letan diskit bann proze komin. Zordi, sete sirtou pou ranfors bann relasion pou bienet nou bann pep. Nou finn koz lor bann sekter kouma transpor e lagrikiltir. Also about agriculture, what we can do about the tourism in Mozambique. Premie Minis Moris, Pravind Kumar Jugnauth, de so kote, finn dir ki li konfian ki gras a lakooperasion bilateral, boukou defi kapav releve. Nou'nn pas an revi, zisteman, tou sa bann diskision ki nou finn ena konsernan diferan akor. E nou'nn dir, malerezman, lakoz Covid, nou pa'nn kapav, nou Joint Commission pa'nn kapav zwenn. Me la, li enn lokazion pou nou renoue, zisteman, nou relasion. E donk, nou'nn dir nou pou trouv bann dat apropriye pou le Joint Commission zwenn e pas an revi. Ena boukou, boukou sekter kot nou kapav ena kooperasion ant le de pei. E donk, nou finn gagn lokazion, biensir, evok sa bann diferan sekter la. E mo panse ki, sirtou, vi bann defi ki nou bizin releve, le de pei bizin releve, fas a enn lager ki'nn deklare an Ikrenn, fas a bann problem ki pe gagne o nivo de Mozanbik mem. Donk, ena boukou potansiel de kooperasion e donk nou swete nou kapav fer bann zafer progrese a lavenir. Oparavan, Premie Minis finn zwenn Prezidan Togo, Faure Gnassingbé. Isi osi, li ti kestion ranforsman bann relasion ek akselerasion bann proze ki ankour. Pena okenn fwit dilwil depi Yufeng, bato batan paviyon taiwane ki finn fer nofraz dan Sin Brandon. Minis Transpor Maritim, Sudhir Maudhoo, finn explike ki enn CG li laba ek li ape asir sirveyans sa bato la. Finn ena ouvertir deziem edision Semenn Maritim azordi, sa finn fer an prezans 40 lorganizasion lokal ek bann sef lantrepriz internasional. Finn prevwar bann investisman inportan pou akseler devlopman enn nouvo terminal. Sa pou mem permet kre 5000 job ek sirtou lobzektif enn levennman koumsa, se promouvwar ankor plis komers ek devlopman ekonomik dan Losean Indien. Moris finn ankor enn fwa briye, sa fwa la dan badminton avek All Africa Junior Championships. Bann mwins ki 19 an, Moris finn gagn lor dan final lekip mix, enn rankont ki finn ena dan Sant Nasional dan Roz-Il yer. Nou ouver aster la enn vole Koup Dimond, nou konn premie finalis mondial 2022, Larzantinn. Yer, Lionel Messi ek so lekip finn bat Kroasi 3-0. Mo propoz ou tan for sa match la. Sekter transpor, se enn sekter ki finn konn bel devlopman. Dayer, bilan sa sekter la li bien pozitif. Minis Transpor ek Metro Leze finn zwenn lapres azordi. Alan Ganoo dir ki sa sekter la pou konn ankor plizier devlopman lane prosenn. Li dir ki sekirite routier pou vinn enn size dan primer. Enn lot anons, CNT pou ranplas 200 bis par bann bis elektrik. Minis Ganoo finn osi dir ki traze Roz-Il Redwi pou large lafin zanvie 2023. Nou fer lepwin. Minis Transpor Interyer ek Metro li dir ki sekirite routier li res enn priorite. Ainsi, apartir lane prosenn, pou introdwir enn matier lor sa dan kirsis skoler dan primer. Ledikasion, se enn de bann mwayin pli inportan pou nou kapav redwir le nonb daksidan. Nou pran ladesizion, mo minister avek le minister de Ledikasion, pou nou fer road safety vinn enn size ki pou form parti di curriculum pou bann zanfan lekol primer pou linstan. Li pou enn size lor ki zot pou assess pandan pou zot lexamen. Mo panse nou le premie pei dan Lafrik ki pe fer sa, pou nou inkilke a bann Morisien de zot zenn az konpran lirzans de lasekirite routier. O nivo Metro Express, minis finn anons lantre an operasion an zanvie lane prosenn de faz Rose-Hill redwir. MEL pe fer bann trial run along the alignment pou asire ki tou le konpozant di sistem bien sinkronize. Nou panse, nou, commercial operations de la faz 3, from Rose-Hill pou Redwir, pou koumanse a lafin de zanvie 2023. Mintnan ki nou ariv Redwir, la prosenn etap sera Redwir a Saint-Pierre. Apre, odela de Saint-Pierre, Côte d'Or, nou finn deza lans le tender pou la faz 4. Lot anons de minis, ranplasman d'enn flot de veikil de CNT par 200 bis elektrik an 2023. O nivo National Land and Transport Authority, Alan Ganoo finn fer par de de proze inportan, setadir miz sir pie d'enn komite disipliner ek lantre an operasion lane prosenn d'enn Customer Service Hotline Centre. Anplis de sa, NLTA finn rekeir plis ki 100 milion de roupi sou bann Personalised Registration Mark and Bar Schemes. O nivo de Bus Modernisation Scheme, ki viz a insit bann operater renouvle zot flot veikil, 61 bis finn deza fini ranplase sou plan 2021-2022. Pou 2022-2023, 70 milion roupi finn deza debourse. An se ki konsern Taxi Operators Welfare Fund, 3323 sofer taxi finn deza anrezistre zot pou benefisie de diferan servis ek soutien finansie ki'nn met a zot dispozision. Alan Ganoo finn osi anonse ki enn apel dof finn fini lanse pou konstrir dan Curepipe enn Driving Learning Centre. A note ki pou peryod festif, setadir depi le 21 ziska le 31 desam, orer Metro Express pou etandi ziska 10 er aswar. E eksepsionelman pou sa dimans 18 desam la, pou final Koup di Mond, Metro pou opere ziska 10 er 30 aswar. Komite politik moneter Labank Moris finn desid a linanimite mont to direkter par 50 pwin de baz. Aster la repo rate li vinn 4,5%. Gouverner BOM, Harvesh Seegolam, dir ki inflasion kapav bese vinn 5 a 6% an 2023. Lot kote, Labank Moris pe osi met dibout plizier mezir pou ed bann menaz ek osi bann lantrepriz. Explikasion. Komite politik moneter Labank de Moris finn tenir zordi so sinkiem reynion pou lane 2022. Pou fer fas a bann presion inflasionis koze par bann fakter andeor pei, Labank de Moris insiste ki prosesis normalizasion politik moneter li res neseser. Today's MPC meeting has been held in the background of latest global developments, with the objective certainly to further shield the country and its people against the growing pressures. The MPC has therefore today unanimously decided to raise the key repo rate by 50 basis points to reach 4.5%. Selon Labank de Moris, relans ekonomik Moris li lor labonn vwa ek li inplik plizier sekter inportan kouma tourism. Sa linstitision la osi prevwar enn krwasans prodwi interyer brit ki pou depas 7% an 2022 e ki pou anviron 5% an 2023. Kanta linflasion, li estime a 10,6% pou 2022. Sa merkredi la, finn ena osi prezantasion d'enn seri mezir pou ed bann menaz ek lantrepriz. First, banks are being provided with greater flexibility to restructure loan facilities such that bank customers can continue to fulfill their financial obligations and service their debt commitments. Second, the bank is engaging with commercial banks to introduce a package of measures geared towards households and SMEs with the objective of easing their debt servicing capabilities. Third, the Bank of Mauritius will also come up with additional macroprudential measures to ensure that the banking sector remains resilient. The Bank of Mauritius is also putting a dedicated channel at the disposal of businesses, households and individuals should they need any support or clarification, or should they encounter any issues with their commercial banks. Par ayer, an zanvie 2023, pou introdwir ofisielman New Monetary Policy Framework. Dan sa kontex la, pou ena enn kanpagn informasion ek sansibilizasion a lintansion plizier parti konserne. Nou ansene avek sa bonn nouvel la pou bann abitan Crève-Cœur. Pre 1000 lakaz sa vilaz la pou gagn dilo pli souvan. CWA finn ponp dilo depi larivier Labourdonnais pou kapav servi li an sa peryod sek la. Sa rezion la pou kapav gagn 1600 met kib dilo anplis. Apre dilo, nou koz aster lakouran. Sak lane, depi Zanvie ziska Mars, Central Electricity Board anrezistre enn ogmantasion pre 35% dan konsomasion kouran kot bann abone rezidansiel. Sa ogmantasion la, li sirtou akoz fer so ek bizin servi klimatizer ek osi vantilater. Si ou napa le gagn bann move sirpriz lor ou bil kouran, li inportan ki konn servi kouran bien. Pou toutswit, enn poz pib. Bann nouvel lot kote dilo, dan kapital Repiblik Demokratik Kongo finn ena bel debordman. Dapre dernie bilan, pre 120 dimoun finn perdi lavi ek plizier lezot finn blese. Enn kominike biro Premie Minis dir ki bann sime pou bloke pou 4 zour. Bann lotorite pou bizin zwenn biento pou resi trouv enn solision a bann lefe sanzman klimatik. Anou get aster la seki letan ape rezerv nou. Sitiasion zeneral, bann niaz depi lest ape inflians letan. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena niaz azordi aswar avek enn de lapli, sirtou dan lenor, lest ek lor plato santral. Lot kote, letan pou korek, soley pou leve dime gramatin 5 er 24 ek li pou al dormi dime tanto pre 7 er mwin 15. Madam, misie, nou'nn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi a antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware, mo retrouv ou bien vit.